וכמובן בדרך הוא שכח את הארנק בתחנת דלק שהיה 100 קילומטר לפני זה. C'est vrai qu'il y avait des... Donc on prévoyait des longues pauses, et alors si on était en retard, on raccourcissait les pauses, et puis c'est tout. On rattrapait le temps perdu. Puis elle arrivait le soir. הכריחו אותנו לכתוב יומן, כי אחרי זה הם היו שרים, איפה היינו ביום הזה וזה, איזה ערים עברנו וזה וזה, כי אני הייתי ישנה המון בנסיעות, כי לא... הייתה או מקיאה או ישנה. בדיוק. או מקטרת. מתי נגיע כבר? סנדתי עוד כמה קילומטרים. ישבנו ארבעתנו אחורה. ואני קדימה. ישבנו כולם צפופים. ופני קדימה. ופני קדימה כדי שלא שלא תהיה חולה. טריוויה זה באוטו, היינו רואים עוד איזה מספר של מכונית, לזהות לפי המספר איזה מחוז זה. מ-1 עד 90. זה טראומת חיי. מה עיר הבירה של ואחרי זה, מה עיר הבירה של המחוז? זה היה טריוויה, לדעת מה עיר הבירה. מה זה? הוא היה מתעצבן אם אנחנו... מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, הייתי יכול... הוא ידע. ככה, זה היה... זה לא עניין. זה היה כועס. הוא ידע שגיל יודע, הוא לא שאל אותו, הוא רק שאל אותו. Mais même si on saute du côte à Cannes, il faut parler de vacances à Villeneuve-Loubet, la dernière étape. Il a fait un temps de sien sur la côte d'Azur. Journée. Une fois. On avait invité René, qui était donc à Bandol ou à Beaulieu, je ne sais plus. Ils sont venus visiter René, qui n'est pas du tout le genre campeur. Hein. Alors on avait une grande tente maréchale, je dis venez voir, hein, comme on est installé, c'est formidable. Ils sont venus, on a passé toute la journée à vider l'eau. il y avait ça d'eau dans la tente. Et à la fin, René a dit, maintenant je suis convaincu. אבא קנה אוהל מאוד מאוד משוכלל. מאוד גדול. גדול ומשוכלל. חדר הורים וחדר ילדים. היינו כל החמישה. לבנות אותו היה צריך ללמוד לפחות הנדסת בטכניון. כן. זה היה... היינו כל המשפחה היינו צריכים להתגייס כדי לעזור לאבא לבנות אותו. להחזיק את זה חצי שעה, כי אבא לא ידע לבנות. ואז התחלנו לנסוע לצרפת, לקמפינג. פעם בבריטניה, איפה עוד? בדרום, בליזל. כן. בריאנסון. אגבלט. קוד דז'ור. כן, בריביירה וכל מיני. זה היה כיף, זה היה ממש כיף, כי היינו גם כן מאוד חופשיים, כל היום בבגד ים, קמפינג, לא צריך להתלבש אף פעם. בריביירה, מלא אנשים. בריביירה, שהלכנו למקלחת, הוא הלך למקלחת, בבגד ים. מקלחת ציבורי של הקמפינג. אבל זה היה קבינות. והוא יוצא, הוא מסתובב, פתאום, אמרנו לו, אדוני, אני חושב ששכחת משהו, הוא היה ערום, שכח להתלבש. הוא מחזיק ביד אותה. חצי שעה אחרי זה היא הולכת לבית קפה, בריז'יט, והיא שומעת שיחה. מה היית עושה בכלל? אחד שמסתובב ככה ערום לגמרי, שפי שמטורף לגמרי. אז בריז'יט שומע את הסיפור, ואחרי זה באים לאכול בצהריים. אבא מספר את הסיפור. לא, בריז'יט אומר. אני אמרתי, שמעתי איזה קטע, שמעתי שיש אחד שיצא מהמקלחת בלי להתלבש. את יודעת מי זה? אמרתי, לא, למה? Qui c'est Annie? aussi, toi. Hein? Ça te plaisait aussi le camping les Ah oui, moi j'aimais mieux le camping que une location, que les hôtels. Quand ils étaient à table, le vin coulait au milieu d'eux, ça leur était fort agréable. Et ils buvaient à l'heure de trou, comme des trous, morbleu, bien autrement que nous, bien autrement que nous. Qu'est-ce que c'est que l'éducation des enfants? Moi, j'y ai souvent pensé. Hein, comment on fait? C'est l'exemple.
pour le meilleur et pour le pire. Qu'est-ce qu'il y a à l'éducation des enfants? Il y a envoyer les enfants à l'école, et puis il y a comment les enfants se conduisent à la maison. Je ne crois pas que mes parents m'aient dit un jour il faut faire comme ceci, il faut faire comme cela. J'ai pas l'impression de vous avoir dit non plus il faut faire comme ceci, il faut faire comme cela. On a dit qu'est-ce qui serait bon pour les enfants en dehors de l'école, les envoyer dans un mouvement. Quand maman était enceinte de toi, on a pris la première décision entre nous pour l'éducation, c'est-à-dire que on va faire kidouche pour que les enfants. Bon, ça a continué à peu près comme ça. En ce qui concerne le judaïsme, j'ai vu que ça prenait que vous étiez juif parce que vous estimiez que je ne l'étais pas assez. Alors comme j'avais envie que vous le soyez davantage, je me suis dit c'est une bonne méthode d'éducation. Je vais faire celui qui déteste la cache-route, qui est emmerdé par les prières. Je ne sais pas si tu l'as fait exprès. Si, je l'ai fait volontairement, parce que je savais que les gosses prenaient le contre-pied. Les enfants prennent souvent le contre-pied de leurs parents. Alors ça, je ne sais pas si vous l'avez ressenti comme ça. Pour le judaïsme, vous avez pris un petit peu le contre-pied de ce que j'accentuais volontairement. Là, moi, j'estimais qu'on vous donnait une éducation religieuse, qu'on n'avait pas le droit, nous, de faire le contraire. Ça ne marchait pas. Vos parents. Mais combien de fois je dis, ça m'emmerde, combien de fois vous l'avez entendu? Mais ça m'aurait encore plus emmerdé si on disait, on ne va plus la faire. Et qu'on vous oblige à faire quelque chose que votre conscience refuse. Ça ne nous est jamais venu à l'idée. Je me rappelle que je lui ai dit, on n'élève pas les enfants pour soi. Ça, je me rappelle. J'ai dit, on n'a pas le droit de s'opposer à ce que les enfants partent, parce qu'on ne les élève pas pour soi. Ça, je me souviens. L'année où on a habité Paris, oui. non seulement, c'est en même temps l'année où tu es né, on dit on fera kidouche, les traditions, respecter le judaïsme, c'était retourner à Falbourg ou à Boulet. Mais chez nous, rien du tout. Rien du tout. Je ne savais même pas s'il y avait des choules à Paris, où je trouvais les choules à Paris. Je n'ai pas été une fois à la choule à Paris. Mais de même... Ça, je me rappelle aussi, tu m'excuses, quand j'attendais Brigitte, le Kippour, tu n'as pas accepté que je jeûne. Que tu jeûnes, c'était notre première grosse dispute. Maman a pleuré. Ah oui, comment? Maman a pleuré. Comment? On a décidé de faire kidouche quand Brigitte est née. Parce que on a dit, nous, on est débranchés, mais on veut que les enfants... Et alors tu nous as envoyés au Talmud Torah? On les a envoyés au Talmud Torah. Voilà, le grand saut dans le judaïsme vécu. On a toujours dit qu'on veut que les enfants ne suivent pas notre voie, qu'ils veulent... C'est pour ça qu'on les a amenés au Talmud Torah. Et Brigitte, donc, à Metz, elle allait à l'école Taison, chez Monsieur Lan. L'école juive à Metz. Notre maître, moi, tous les deux, c'est de dire on ne peut pas éduquer quelqu'un à partir de quelque chose qu'ils ne savent pas. Par contre, à partir de quelque chose qu'ils savent, ils pourront, en connaissance de cause, ou continuer ou arrêter. Mais il faut leur donner cette chance-là en tant que juif. Quand on est parti en vacances, je ne me rappelle plus où, quand on est revenu dans le long de la vallée du Rhône, on a une fois déjeuné. C'était formidable. C'était un Shabbat. Ah oui. J'étais arrêté à Albi. J'avais acheté 2 bouteilles de vin. Et puis, je m'en suis tapé au moins une pendant le repas. J'étais euphorique. On a mangé au bord de l'eau. Oui. Et puis après le repas, au bord de l'eau, on a fait le Birkat Amazon. On a fait le Birkat Amazon. Et après, on est reparti en voiture. C'était Shabbat. Oui, Shabbat. C'était un Shabbat. C'était un déclic. Mais les choses ont été très vite. 57, c'est l'année de la mort de Jacques. Pierre est allé à Boulet. Richard et Joël sont allés à Strasbourg, aux Violettes. C'était l'orphelinat. On disait les Violettes. Enfin, non, oui, monsieur. Et alors, ça me gênait que les gosses soient, Joël et Richard soient à l'orphelinat. Alors j'ai dit, pour pas qu'ils aient l'impression que ce soit à l'orphelinat, on y a envoyé Brigitte et Fanny. בריז'יט היא הייתה מצב קצת יותר טוב, כי היא הייתה ילדה טובה, אני חטפתי מכות שם. אבל מכות... Madame Biga. Alors je me suis souvent interrogé si on avait disposé, est-ce qu'on a bien fait de disposer de vous comme ça, mais dans le sens juif, c'était un bien. C'est ça qui a changé toute la... C'est ça, donc c'était un bien finalement.
כל הילדים של הפנימייה הזאת, של הבית יתומים, הלכו לבית ספר יהודי, חוץ מבריז'יט ואני. אפילו הבני דודים הלכו לשם. אנחנו לא. ההורים לא רצו, לא היה להם כסף. שלחו אותנו לא היה להם כסף לשלם גם בית ספר יהודי וגם פנימייה, אז היינו בבית ספר כללי. בית ספר כללי, אוקיי? אבל בימי שבת או ראשון, כל הילדים הלכו לבני עקיבא, אז אנחנו גם כן הלכנו. כשחזרנו הביתה אחרי שנתיים, בריז'יט ואני אמרנו, יש בני עקיבא במס, אנחנו רוצים ללכת. אז הם אמרו, בסדר, הם לא כל כך ידעו שזו תנועה דתית וציונית. C'était la réflexion de Madame Gutmann. Vous vous rendez compte ce que vous faites en emmenant vos enfants au Bnei Akiba, qui vont peut-être aller en Israël? Bon, mais ils vont en Israël. La grande évolution, on avait arrêté de vous nourrir aux jambons. Hein? Mais par contre... Le cheval, c'était resté. On mangeait toujours du steak de cheval. בהתחלה כשהתחלנו בריז'יט ואני, זאת אומרת, בריז'יט, ובאמת אני תמיד אחריה, אנחנו לא רוצים שתקני יותר בשר באטליז שבפינה, שהוא היה זול, יפה וטוב, אלא באטליז כשר, שזה היה רחוק, יקר ומגעיל. אז מה זה היא כיתרה? תעזבו אותי עם הדת שלכם. טוב, אז אנחנו נקנה. טוב, זה היה ממש רחוק, היינו צריכים ללכת באופניים. On a mangé cachère quand Brigitte, un jour, on avait des beefsteaks sur la table, et c'était du poulain. Hein? Bon, très bon poulain. Et Brigitte a demandé, c'est pas du cheval au moins? Et maman a dit non, c'est pas du cheval. Elle a dit, j'ai pas menti, c'est du poulain. Hein? Mais à partir de ce moment-là, voilà, j'ai arrêté. C'est là qu'on a basculé dans la cache-croûte. אז ניצלנו את היום הולדת של אמא כדי לקנות עוד סט של כלים. מה תעזבו אותי עם הדת שלכם? אני עוד צריכה את המתנות כאלה. Brigitte a commencé par m'acheter de la vaisselle cachère. Les deux vaisselles et puis les couverts de votre poche, quoi. Alors non, quand vous êtes devenus religieux, au lieu de nous, de rejeter tout ça, de dire on n'en a rien à foutre, ça nous emmerde, moi j'ai tout accepté. Ça a commencé par la cache-rouge, enfin la vaisselle. Vous m'avez acheté de la vaisselle, ben, moi j'ai tout accepté. Hein. Et je pense que c'est une bonne solution à l'époque. On avait... אבל היא מאוד שיתפו פעולה. היא כיתרה, אבל היא עשתה. אנחנו עשינו, והיא המשיכה. Et moi, je me souviens qu'Isabelle, c'était la plus... Ah oui, après, oui. Isabelle, c'était la plus militante. Oui. Ça, je me souviens. Oui, la plus méfiante. La plus méfiante. Très méfiante. הוא אמר גם, זאת אומרת, אחרי השלב של זה היה צריך להכשיר גם בפסח. פסח הוא גם הסכים, את הכל אומר רק דבר אחד, בבר אתם לא נוגעים. בבר אתם לא נוגעים, כי כשמקבלים אנשים לסדר בצרפת, כמו כל ארוחה, קודם כל שותים אפריטיב, ואחרי זה מתחילים את ההגדה וזה הכל. בר, זה לא עניינכם, זה הכל כשר, זה בסדר. אז כמובן שהם החליטו, היה ויסקי וזה, וכמובן שהם החליטו, אז ניצלו יום שלא נמצא, חיסלו את הבר, הסתירו אותו, ולא אמרו לו כלום. ופעם באו האורחים, טוב, מה אתם רוצים לשתות? וזה פותח את הבר, כלום. Tu regrettais que les filles soient devenues religieux? Non, au contraire. Non, on n'a jamais. J'ai dit, tiens, ben, tu vois, c'est le bon moyen, moi, de jouer à la picorette, les gosses sont l'eau, j'étais très content. Bonne nuit, la lune est levée, allons nous coucher, dans la nuit sans bruit. Bonne nuit, et nous dormirons et nous rêverons.